Ngasisu hanagi matagum yamna nungairaba phungawari ama puduna laksari. Wari asigi mamingna manimgi minungsi phangdrabi sanare. Mathai thaina khul amada yamna phattabi masu masabu chap manaba miyengda yengba ngamdabi nupi ama leirami. Nupi asigi maming Tombi kawi. Tombigi macha mangani nupa ahum aduga nupi ani. Tombigi nupagi mamingna Tomal kawi. Tomalsu mabusen yamna pi. Magi nupi Tombinabu hairabadi lalabasu sumi haina khalli. Tomangi macha nupa ahangi mamingna Sinthoi. Yaimagina Tampa, ahum subagina Sanatomba, Mari subagina Mani, Atonbigina, Memton kawi. Macha nupi Tampadi, Thangnaba khulda mayum pali. Tampagi macha ahumni, Mapuroibagi mamingna Poirei kawi. Chaba thakpa wate, Mane makudi, Ngantana laikhidre. Aduga mayamgi Itontonbi Memtondi, khara lapa khulda mayum pali. Mapuroibagi mamingna Nongsaba kawi. Ka hena nungaiba imung oidrabasu chaba thakpadi wate. Manemaku loina leiri macha ani leire. Majin manau makhoi mangagi manungdagi nupi ani sina ihan hana mayum panbani. Nupa ahum asidi mayum panba ikui kuidri. Mayamgi khwai ahal oiriba Sinthoina lauriba nupi asi mama Tombina kaya pamlamde. Lukhrabi machani haiduna mabu tathita oina ayama matamda adum tawbirami. Aduga machanupa Sanatombaga Maniga Anina lauriba nupi asidi Tombina luna tawi. Makhoi anigi imungdi pupang loina suri. Nongma Tombina mangonda famna imungdo onsilaga wa hairei. Hai, kana leige fi sudoba yam leibani amukta sudo. Mamong nupi Atonbi Thoibidu matangduda thorei. Ima kaino ngasaidigi koilaw lawridubo. Imungda leiba ngamdre imagi yakraba khonjendo yum thangnabada mina takhraga ikaijei. Tombidu mamong nupina hairibadu saubagi mahutta phagita thorei. Ihe nakhoi kanasu tararoyena imana kanna lauribani nache lehodro aigi phise amukta suhange tawbani amukta thoroi. Thoibina tallida onsinabaga maga onsinaraga wangangnaba lemba oide. Asumna hainaringai Thabadu makuta karino khara pairaga puthorei. Thabana Thoibidu onsilaga ina kaithen chalusi siga. Thoibisu hoise aisu yumda sum leisinbase warabani thabak mayamsiga ngahakda pothaba phangde. Thabana aduni aikoina minaigumna leire aduga maharani sajaningba mayamsiga athokni yengkhidre idi. Makhoi anina hainaribasi mache Sanareibuni thabak mana amata tawba yawba natte Sanareina loina tawribani adubu makhoi anina mana lawbani. Wakai nganglaga imung asibu kainaba makhoi anina nataba silibani. Miyam mangdana afaba saduna lei aduga imung changbagana yum asi kainaba law kaya silibani. Wakhal manajabi anido ngak wari nganglamlaga kaithelomda chatkhre. Tombidu mathanta murum sole. Asaidigi ina kauribase mana asi tadabra khangdene mase. Asuk wana kauribase karisu thausadine masigi lukhrabi machasi. Sanare makuta phi khara paiduna thorei. Madu ubada Tombina sauna hairei. Sak phajabi ibema aina ngasaidagi kauribase nanado tadabro. Nangise khumoi haina khumdribro. Nang he kaunabada khanawgase yadre minnai nupi. Sanare manena hairibadu tumina maru lukthaduna tari. Tombisu nganglikha yarani haiduna makha tarei. Chak thonglabo ensangna kari thonglaba aine chak yamna lamlabani aigi kada phi lehobani madu sudobuso ngasi loina kanghangadabani warem he ngangnaga leiramlaba aibu phate haigano asi hairamlaga phu hogatuna chakkhre. Sanaresu wa ama fowa khumba ngamba natte mathanta khalli aigi laibaksibo karino inem ikuna asukta thibibasibo fare aigi mapoksida tamlambani khandoklage. Asi hairaga mana pairagliba phidu mangol machi amada thammi aduga manengi kada changlai. Tombigi kadu yamna chairami angang macha amana sanabagi chaithokpasi mangaire pot amata mafam chana thamde. Sanaresu manemna kangthongi machi amada thamliba phi mayamdu puno khomjillaga mapanda puthorakle. Sumangda
Hainau pambi achouba ama hauribadugi makhongda phi suba haunaba pukhidagi ising suklammi. Sanaraina phi suge haiduna hek phamtharakpaga Tombidu mapanda thorai. Asauba khonphamda wa hairei. Hai, sakse thonglabadi thiramlaga thamba yadabro. Nangise aibu laknage hairibro. Yam thuna sakse thirula. Thaba ama tawbada takti makha yadaba sibu karino. Aibusu isau yamna langbi mamau oti manem tahanba. Asi hairamlaga imungda amuk changkhare. Sanaraisu sakthiba amuk chaglai. Tombidu chakhumda phamlaga leirami. Sanare changlakpa ubada amu wa hairei. Nangbu nanado pandabro ha naron thoktabro. Aina ngasaidagi wa yamna haibadubu khumba haitabra haibane. Sanaraina Ima tai khunggadabado Ima na imungda changbana hankibaini. Tombina Aigi sinthaktaga khumbasu sari nasam khala hauribado khudang yelaga phoyu haibro ha phoidaluro wado ngangdrinida hana khatharaga ngang bhaitabro nangbo chakto praprak thi monjabi mu saraga leirano nasakto yingningdin he lukhrabi macha nangbo. Sanaraido tawpham khanglamde manemna maning mamang thatuna wangang baduda tawrabasu tawi hai tawdrabasu tawdi hekta haibasida wakhal ama thoktrabani. Maku manemgi amadi imungduda lairiba miyoi khudimaki chak thiba loiraduna mafam chana thamle manemgi chak sarukto piraga thorai. Topisu chakto chakhum chauna chauna namsili ensangdasu ngasidi nga thongbani aduna haurabanina gitgit namduna charingai mapuraiba changlaibadu uramde. Tomana Mama nangbu chakto tapna chaune kananabu tanarake nangna namsindana charibadubo. Tombidu chak namsinna wa khumi. Moi pabo karino aise chak charibani wa haige hairabasu hore loiraga nithina hai ai chak yamna lamlibani chaktu khara amukta hapiro chak hapinena huida pijabagi mawongda khaji hapna thanamle pharoi doribani masigi nupise aina khara ngang chek torubagi lamhan khumliba haido oiramale. Tomana magi sarukto hek chathokno adu oiragana aisune cha happa kaidudi oiraroi ado ensangbu kari thongbage aisu chathoklubai wabana suloi chak hana charaga ngihakta pothagi. Tombina ho ensangpudine nga thongi ado chabadi amatta yadi thongliba nga sidum onthokna pambukhre edi ensang thongbabu asumaina thongladi karibu chadorige aikhoibu pijaningdabagi tawgena tawba mali magise. Tomana hai sabeng nganglaga leirano chak amukta ningtheida chage loirabadi mapanda thokro. Tombina ho taninguye nangbudi aina ngangma wa amatta nongmata ningthina tabikhidravani imungsida leiriba kanamatana aigi wabu thawoina taba yawbage nabema ai leirabagine ngasi imungsina mingonda hangdadana nungaina leiba haibado oiribase. Tomana hoida aisu khage kaidogi nangbo ado ai chakse amukta chage haibani nangsu nathau tawjaruro chalo tungera miwangangnaba chakkera adum tawruroba. Tombina moi pabungna hairisidi aibu hekta tanbagi mawongne ho thokjakrage aida aine swaisida leiraga aigi mihunse karakadori. Tomansu mathanta hayowi ensangsidi yam hawine masigi nupisina chaba yade hairamlibaduna karino ensang hawbagi wani lukhrabi machana tawrakpa thabakse aidi mit onthokna nakreda. Isa nupa se pharaga namdana leisilakpa oiramni lukhrabi machanabu kayam lichat phajadoiro nupa khudingi irang tawraga apangba ama khalba oirini aigi icha nupa sina marol ama pangbaga sidadi adumak leirakpa tabani. Mapana mathanda nganglibadu chak chaba changlakpa Sanatombaga Manigana tarami. Manina Baba karino nathanda chak charaga murum solibadubo ngawrabro. Sanatombana adune angawa mina murum sonbadong mangaire kibu kijaine khara leiradi mathanda amu nokpa hawraklani. Tomana hai anga mathong morang khangdana wa ngangan kaidobano nakhoi anina sida changlaisibo. Manina ho baba aikhoisu jibane chak lamba phawi aduna chak chaba changlibani. Sanatombana chak thangdorei. Mane chak jarase nga thongbo ora male yam hawramdai male chaknaga chak lambane ngasidi pok khaingi chage.
Manina, tayai, aisu chaning mana tinga se chunglabani. Asi hairaga makul hamdolaga cha adu chaba hawi. Tomana. Noi kita songna, kadai da amuk lehoraba. Chak se lamlamnani. Mau yaimaga atombiga jusu ude, makoina kadai da satkrabano. Sana tombana. Ta chaudi turenda nga kana faure. Ado namong nupi ani de kadai da lege haiba khangde. Aikhoisu ngasai degi yumda leiba nate. Tomana. Hoine, aisu leitabagi hanglibani ne. Charo charo. Ipadi gole. Thoklage ko. Manina. Hoi baba, aikhoi di chahokige. Mapa su thokri sana tombana. Mane, ta chaudo waramlani bo. Ngasai umamni kandegi chakhibani. Manina. Hoi daya. Nusa su sabasida. Ado horendi isan memtondo lakani hai. Sana tombana. Nangwandana kanana hayagliba. Manina. Awang thangbagi ine phajabina hayrakpa. Ngasai do lambi da thingni. Ngarang inega memtonga thingni hai. Ada hayakpura male. Sana tombana. Phare phare. Isan do udabasu yamna kuire. Masa ani dusu yamna chauramlani. Makhoi puna laklabadi onthokna phanida. Machin manau ani na wari sanaringaida ngasai makai kunsinba thungna chatluba nupi ani dusu chakhumda chumjing changlami. Thabana. Manie, kananu ne, nakhoina lakani haidubo. Yamna maruoiba mi onthokna mankreda. Manina. Itaima, isan memtondo ngasi lakani na hairappa. Adugi tayaiga sumari sanaramani. Itaima oibo kadai da chatlubano ngasai degi udena. Thoibina. Ho imagi phi mayam ama sudok charubani. Wabana suloi. Manina. Karino, itaima hana phi mayam sohobado adu natabro. Nangbu phi subaga haibro. Thoibina. Karino, tamona haibiri sibo. Aibu imagi phi gase amukta sudabagi mawongda haibiri dubo. Nataima sina karide henge. Imung sigi thaba ayamana aina loi tawibani. Aduga nataima sina mimangda afaba sabai wani. Manina. Haima. Karino, nangna duk sauribadubo. Aidi chumnagi hangbani. Adu parasi. Chak sa thongnaba tawro. Ngasigi ensangsibo kanana thongbano. Thabana. Aina thongbani inausi yawi. Yam haubro. Sana tombana. Thonglamnani. Yamna haure. Nangna bunga se thongbo oirabadi chabu phobo yararo. Kari haigene mani. Mani so. Hoine tayai. Itaimaga nanau nupi gana thongbo oiradi khut phobo luppa yararo. Asi haiduna anido onsinduna nokminnai. Thoibina. Ho karino, aikhoibu cha insanga se thongbo haitabagi mawongda haibiridubo. Kainom hek tawbaga nataima siga hekta changdanaba. Mabuna thagatba aduga nangi nupi oiribi aibuna hekta sithaba. Madubo kariron chatno. Sana tombana. Yare. Wa makha taroklano. Chadoba chakto nasana sagi saruktu charaga nathau tongna jaruro. Asomna makhoi marido chak chari. Aduga somdana somangduda sanaraido humang taba makai phi mayamdu suri. Sinthoisu makhuta nga khara pairaga changlai. Sinthoina. Nangbu chaka charabro. Phi suribadubo natomta tawribado nanau nupi ani legisiga punna suminaba yadro. Onthokna su yawkreda. Sanarina. Chadri. Inau singdo kaithen chatlubani halakpa kuijibani. Phi sibudi yama nateda. Ngallinge sida hana sudohoge tawbani. Nusa loikrabadi phi se amata kanghoraroi haina. Sinthoina. Phi singdo thanamlo. Nanau ama kauthoklaga ngihak sohalamo. Cha hana chawrasilo. Aina nangbo ai ngairongano. Nangi chakhum thokpa chakto chathoklaga tawgadaba nathaudo tawraga layo haidro. Chango matamse yam thenglabani. Sanarina. Hoi changbiram aisu changlaagi. Sinthoina chakhumda changlakpa matamdadi mayamna chak chakhibagi chaiduna leirami. Madu ubada kharadi sauningi. Wana halakpaga tawramliba matausiga hena asauba haidu mafamda thokli. Sinthoina hai. Mawyaima, mawtombe, nakhoiba kanamata leitabro. Chairiba mayamsi kanana loisingani haiduna thamlibano. Anidusu tabadagi chakhumda changlai. Thabana. Ite, akhoibu kawbiba kari leirage. Sinthoidu saudi yamna sauninglabani adubu tapthaduna hairei. Chakhumda chairiba mayamase loisinba kaidoge. Asok chaina thamliba sibu kanana laklaga loisingani hairibano. Thoibina chalhekta khumlai. Ite, isena adum loisilage hairambani. Aduga aidi isasu khara nungaitaba.
ngasi di aduna loisinba ngamdri thabasu masa kanjanaba hairi aisu ngasi di chatholubagi wari aduna loisinba ngamnaroi asi hairamlaga thabi makhoi ani du thokirami makhoi ani thokibaga sanare su changlai itap tapna wa hairi yarese ai lesilagi kuiroiba adu ta chaw ngihak phambiro asi haiduna chairiba mayam adu manu oina loisile Sinthoi magi nupigi wajaba mataudu nungairamdi imungsigi mawong mataw amadi mabu tathi tawoina tawbibasida wakhaldu yamnadi nungaitrabani adubu cheibasu ngamde Sanaraina chairiba sing adu loisinba loiri mapurebigi chaktu amuk thangdorei Sinthoina nangisu thangdorolo aiga puna chamina horase Sanaraina magi chak saruktu thangdoke haina yenglubadadi magi chak saruktu yamna yawramdri Ensang tusu khasi khakta haplaga yawrami madu ubada mabukni yamna nungsirami Sinthoina karino amul leptuna leiridubo laolo phamtharo chaminarasi Sanaresu mapurebena jingnakini haiduna leiramniba chak kharadu puthoraktuna chaba horami Sinthoina Sanaregi chak saruktuda yenglaga wa hairi karino nangi chak saruktude aingonde khara hablokese Sanarena yare ai chak yamna chaningdiye adugi sikhakta hapani Sinthoisu magi nupigi mawong matu khangbanina nampuda chak adu hapke haina se nasado sopatare nangna tawba nangna khanba wakhanbo aina kegi khanglo charu areba kharase punna nusinana khara chaminarasi Sanareidu mabuni yam nushiri mapuroibege adugumba waduda kapningbadu thingatuna phagi dawduna haire Tacho gi chakto aiga chaminaradi horen pukhong bu soidre aina chak yamna thongdabagi ni haina amuk chaibiraknaba sinbu onthokna mankreda Sinthoina noklaga haima chairoi kaidobagi chaidoino charu chakto hana adugane ngihak potharaga nathok tongnaba aisu ngihak potharaga turenda amuk chatoini asomna makhoi anisu punna chaminari loiraduna Sinthoina kada changduna pothakhare Sanaredi kon mayamdu maningda putholaga kanna phengli matang sida manengdu changlaklammi khul thungna miwa ngangnaba loiraga halaklibani haujita kon phenduna leiramlibadu ingangai tombina karino asuk thinglaka sida kon phenduna leiramlibasibo ngasai makhai kari tawraga leige nangbo yengingdi helaima Sanarena Ima aido phi suraga leirubani tacho halakpaga chak chaminabani Inau singsu wara mali aduna ina hujikta phengbani Tombina phi dudi suba loirabro khara wali ma Tombi du sauna chairi nathi bongdo chaninglabadi aina haiba thabakto khara sune tawni bema minai nangna mapu sadana leitholibasibu kari khalibano chalo sodriba phisingdo yam thona loisilucho Sanaresu kaisu khumdri kon phengliba du sasalosili aduga thokre Asomna matam kharasu haujankhre no matam phadu mapamda laklammi numisimadi imungi mi amatta chathoklamde Tamphana mangona phamlibi mama mapa anibu kauraduna kakhalai Ima baba ai laiye Tomaldu ngayuk saduna leiribani Tombina manaktuda phamlaga uiribani aduna macha lakpadu uraduna tomana Ibema tampha nangbu nathanta laklibaro angangsingdi yawlaktabro Tamphana ithanta lakpani baba angangsingga lakpaduna nongmoina laki Inam mahoi angangsing hoidi kanamata udi kadai chakhrage Tombina lekhibani ima kokthorake Thaba thoibi sana tomba mani nakhoi bu tabro nache lakline amukta tholo adugane isu singjuju loina puthoro Mamana kauribadu makhoisu taraduna punna tholai Tamphana angangsingsidhi udaba kuibanara kaino onthongna chawramine Mani nachanupasibu chahi kya surabage Manina ise chahi 3 surabane makhong makhut yawbana chenabaga ngamjeda Tamphadu thabadu onsillaga thaba nupisina kaya hairaba aduga nupasina kaya suraba Thabana inama nupisina chahi 9 suri aduga nupasina hantak chahi 5 surini Tamphana ado inam hanga angangadi udeda makhoi leitabro mawa makhola mata tade hainari ngeiduda Sanarega machanupigadu thorai Sanarena
Tampha nang laamiro. Tamphana hoi inama mayamse udaba kuire haidana laklini. Aikhoi memtonde laktabro sida. Tombina isa tombi so marak ta adum laida. Ado chak charaga hallo ko nangso. Tamphana chak chaginabu nganta laklisini. Ado inama aina nga leirakpani si pusalo. Aduga aikhoi mayam punna chaminase. Sanarena hoi hoi inamana hauna thonglagi. Jangu ko nangso nafiga do hongnanaba. Asi hairamlaga jangkhare. Tamphana amu makhatare. Ngasi mayam pulibasida tasawdo yaramladi kayam nungaigani. Tasawdo uraktaba kumja masing yamna yamni. Asi haiduna kappi machanupigi mawongduda tomana. Ibema nungaite haidana haujiku kari tawbani. Chatkraba magidi phagre. Lehauribo aikhoina amu hana nungaitabase khallagumsi. Hena khanjillaga isada anaba oinabani. Sanatombana ise kablano aikhoisu nungaite. Amu hana nungaitaba warise pallano. Itai maso kaisu nungairo. Lao imungda changase. Asi hairamlaga changkhirami. Mangonda lehauriba haibabu makhoi nupi masen khakta ngaihauri. Thabadu makhoingado itap taptharaga wa ama hairaglami. Inama imungda changlase. Isena chakloiramlani chathongnaba tawrase. Asi haiduna makhoi mayamdu punna changminarai. Sinthoi langphai chatpada mafam khangdana mangkhibani. Manaw anina phana kuinadi thikibani. Adubu phangba kawbadi laikhidri. Kaina thangda mayambadu sa kaina charambasu yai. Aduna siramlani haiduna launakhibani. Adubu sanaraidi hojiksu thajadri mapureba hingli haina leijai. Ngahaki matung chakloiraduna imungdugi mayamdu punna chaminari. Ngasidi kolosinbagadu thabaga tombigana tawrami. Mi laklabadi makhoi anigi saklonsi aphabi mau amagi sakloni. Makhoigi saklon khangdaba minadi yamna thagalami. Asidabu tananaba makhoi anina hotnaribani. Tamphasu ngahak leiramlaga mayumda hankhri. Khul asida tombung kawba maran chaludaba nupa ama lei. Tombungna sanaraibu mapureba leitrabani haiduna thengnabada kaya usit thawoiramdi. Masi pumba sanaraina khangjinduna lei. Wa ama he kangthuklubada manem oiribi tombi amadi makuna mabu lamchatludabini hairakhini haiduna. Manaw nupi aninasu mabu nushidi yumsidagi chakkinaba thabok thawong kaya ama sile haibasu mana loina khangi. Nongma sanaraido khungi kaithenda karaklami. Pot khara leiraga mayumda halakpada lambida tombungdu thengnarami. Tombungna sanaraida sanare kadai chatluino. Sanaraisu adum icham chamna khumjaraklami. Kaithen chalubani tada. Tombungna nangbu aina haibadubu yarone. Nungaina aigida naning tawna leijaw haibanine. Nachanupidusu aigi isa sangna adum yoke. Sanarena tada maphamse lambini. Aduga tadana haibiriba wa ado kanagumana takrabadi phana hainararoi. Asi hairamlaga lambidu thaiduna mangthaduna gamgam chatki. Tombungna masibu asukpangbasibu kari nupinone. Nungaina leijaw haibasibu yadene. Sanaraisu mayum yoragli. Magi kada tumina phammi. Mapandana tombidu thabaga thoibigada pautamlammi. Thabana Ima isese khara chingnei ko sidagiri kaithen chatlibani haiduna chatkre. Aduga ta dombunga unaduna lambida leirami. Ngasi khakta nate thengnaribase masing thingamje. Khungi mamangsida aikhoibu yonbani magise. Mayum amu pangi hairabasu mapamda leiruge haidi. Yumsida adum leirabadi aikhoigi mai khugadoribani. Tombisu machigi wa adu mating pangsilai. Ima aibu haijaw hairadi isese mapamda lehenko masina phani yumsida adum thamlabadi tungdane aikhoida yamna kairakani. Tombidu mamong nupi anina tamlakliba pawdu tabada sawbana mai hauri. Khungi miwa ngangnabisingnasu hana mamangda wa khara hairakhiba leirabani. Aduna ngasidi asawbadu hekta phudoroklamni. Hai sanare nang mapanda thuna thulo aiga wari sanasi. Sanaraisu mangduna leiramlibani. Manemna kawrakpaduda wakhal tarakladuna thoraklami. Ima kai haibigadabano. Tombina nauthakibasina aingondane nangge adugumba chatnarondo tawrakkan.
Nang ngasidagi yumsida laiba yararoi. Nachasune pukigadabani. Nangi ludaba licha sajato mafamsidadi tauba yaroni khangaba. Sanarina. Karino ima haibiribadubo. Aina kari lankhiba yaurage. Ayum ase thadokuna chatpa ngamloi. Ipuroibana leiramliba mafamsida punsise henjage ima. Tombina. Nangna kara kapsilausinadana tauraga. Aina nangbu yumsida thamdoba natine. Thabaga thoibigadi kalakpenba miyeng ama yengne. Thabana iche ne yumsida sum leirabadi aikhoi mimang thokture aduna imana hairibase tawbiro ngasima yumase thadokduna chatpiro tombina aikhoi iche dawna su tawba natabanina hayewai mimang tholakpada nangadaba ikaiba mayamdo ubagini haise aduna chatpikhro tanjasida makudusu mayumda halaklami tomana hai kaidawna re nakhoina sumangsida leptuna leiramlibasibo Tombina hona maunupi sak phajabise yumda leibiranu mapamda chatpikhro hairamlibani Tomana madude karigino Tombina tomanda thaudo pumba chimjin sajinduna hairami Tomandu magi nupina hairagliba wasing adu yamna saurami aduna sanaraidu onsillaga nang ngasima yum ase thadokduna chatkigadabani yumsida leiba yar chakro chalo Sanaraina mabu yumsidagi tanthoktanaba amadi asengba wa kaya ama haijarabasu kananasu tabijre aduna upai leitrabi sanaraidu thamoi sokna kaptuna machanupibu puduna mapamda halaklami asomna mamagi manakta yauragli tharikna ibema nangbu kaidawbaga yawbagi namaina mikado ipompomkhai khana chainabaga yawbro imadane sengna hayune Sanaraidu kapna thokiba thaudo pumba tamlami Ima ai landaba sengbani ai landi ima Thariktu majagi khanbada yamna wajarami Nabung ama nopa ama leidana nangbu ningthina hingchilanba sungamjedo Isanaga nahaoina lukhraoiba sida yarani khanduna hairibani ne Isana landaba asengbu oirabadi nomadi makhoido isagi nakhongda soidana turadabani Farese Imaga sida nungaini hek leithoksi kaisu khalun isu thoibe bubo kane ngasidegi sida nungaina leirasiko isugibu kari wake bubo hoi asuk yamna leirisidi lao bubo pambi asi haiduna masubu pammi asomna matam khara haukhri hana sanari leiringaidadi imungi thabak pumba mana loina tawbani adubu ngasidi thabak tawbagisu loktanari Kanabasu yamna toiraklami yum thangnabada leiba misingna kumhai oina yenglami makhoigi imungi wana yumthong khudingi wari narami mauna ha amana hai moi imungse haujikti phajaredana kaisu landabi adu phagabi se sanarai do otpi bagi mai phanglibase mau amana mo hoine lehoriba mau ani sinamu ine tombise amu otledana masana tawjaruba mahaini phanglibase Khungi miyamnasu haujikti kalakpenare Asomna tombi hoigi thongalda landuna chatkiba mausing aduna ngangnaiba adu taraga tomandu ikaiba phaurammi Mangondu da tombidu tumina phamduna leiri masadusu yamna nungaitrabani Tomana hai kaidawre nangbu ungduna leiramliba sibo aikhoigi chaka loikrabro asi hairaga masu phamtharai Tombina kadaidagi chakno Mau anima amata hawatri ngasai hawgatnaba haibani manada hapti tawrise aine migi mamangda yamna ikairabani Tomana nachanupa aniduna kadaida mu chakhrabage makhon ka amata tadeda Tombina isa anido yumsida leibada yamna wara male langphaida leiduna sel oina tanduna leirurage haiduna ayu anganmadagi chatkre Tomana akhoi imungsida tawriba mawose ngang sei tawrabasu kaisu kanaba phangre akhoi imungi warina khungi yumthong khudingda amaga punsinaduna sanariba mayam se tabadaidi ikaibana loire Tombina khaigi ikaidoino masagi imungi phibamdi yengdene mi nuknabasingdo marwal ama kalliba masagi asoibadudi khangdi mi nuknai haiduna sauribasi ngihaki matung machanupi tamphaga memdongadu haunaduna mapamda laklammi Tholiba tariba pau mayamsing achida makhoisu laklibani Mangonda mapaga mamagana phamlibadu uri Memtona Baba
ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯏꯌꯦ ꯇꯣꯃꯥꯅ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯍꯧꯅꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯣꯏꯔꯦ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ ꯏꯅꯝꯃꯗꯣ ꯀꯧꯕꯤꯔꯨꯁꯨ ꯐꯅ ꯂꯥꯜꯂꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯋꯥꯇꯦꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯧ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡꯅꯅꯦ ꯍꯩꯄꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯒꯅꯨ ꯃꯤꯅ ꯇꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯒ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨꯀꯣ ꯃꯦꯝꯇꯣꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯋꯥ ꯃꯔꯛ ꯁꯠꯊꯠꯂꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯗ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯟꯊꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯍꯟꯈꯤꯕꯒ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯡꯂꯨꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯊꯕꯥꯅ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯒ ꯆꯥꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯨꯕ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯤꯅꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯊꯕꯛ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯕꯒ ꯆꯩꯗꯣꯏꯒꯤꯒ ꯉꯥꯡꯗꯣꯏꯒꯤꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯐꯦꯠ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕ ꯃꯄꯥꯞꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯇꯣꯃꯥꯟꯒꯗꯨ ꯍꯅꯨꯊꯪꯗ ꯃꯃꯧ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ